So first, to understand these energy points in our body, we should understand that this hand is also like body. Şimdi öncelikle bunu anlamak için bu el aynı zamanda elimiz vücuda benziyor. Önce bunu anlamamız gerekiyor. As I told you that Creator has many messages for you on this hand. Biraz önce söylediğim gibi yaratıcı bize bu el üzerinden birçok mesaj veriyor. Can you see that hand looks like body? Elimiz vücudumuz gibi görünüyor. Bunu şimdi görebiliyor musunuz? When you compare your hand with the body, you see your body, the central part is square. Ya, elinizi vücudunuzla eşleştirdiğinizde vücudunuzdaki gövde kısmı bir kare şeklinde. And from this square, 5 projections are coming out. Ve bu kareden 5 tane çıkıntı, yansıma var. 2 legs, 2 arms and head. 2 kol, 2 bacak ve kafa. Your hand has similar reflection. Elimiz tamına benzer bir yansıma. When you see your hand in this position, you will see there is a square shape here. Elimizde bu şekilde bir yansımayı elimize baktığımızda burada avuç ortasındaki gövdeye benzer kareyi görüyoruz. And this square part is just like your trunk, resembling your trunk. Bu kare kısım aynı şekilde sizin gövde kısmınız. If you see correctly and meditate and focus, immediately you can see, wow, hand is so similar to human body. Çok dikkatli bir şekilde baktığınızda elimiz aynı şekilde vücudumuza benziyor. And you know it. Which finger is your head? See the beauty of the Creator. Şimdi burada yaratılıştaki mükemmelliğe bakın. Baş kısmımız, baş parmağın nerede olduğunu görüyorsunuz. Can you tell me where is the head? Kafa nerede? Söyleyebilir misiniz? Thumb is the head. Baş parmak kafamız. And middle 2 fingers, this imagine as if this is the ground. Then middle 2 fingers touching the ground. These 2 fingers are your legs. Ve yüzeye dokunan 2 orta parmak ve yüzük parmağı da bacaklarımız. And side 2 fingers are your arms. Aynı vücudumuzdaki gibi ortada olan aslında yanlarda açık olan da kollarımız. This is again a big miracle. Bu yine bir mucize. So you see, these are your 2 arms. Bunlar kollarınız. And middle 2 fingers, legs touching the ground. This is your leg. 2 parmağınızda bacaklarınız, yani yüzeye dokunan bacaklarınız. And thumb is the head and neck ve baş parmakta başımız. This is great discovery of Professor Park Jae-woo, who found that Creator has created hands similar to human body. Bu Profesör Park Jae-woo'nun insan vücudunun elle benzerliğini bulduğu mükemmel bir mucize aslında. Then why he created hand exactly like human body? Neden eli insan vücuduyla birebir eşleşir şekilde buldu? There is a message. Burada bir mesaj var. When 2 things are similar, there is very good energy exchange. Eğer 2 şey benzeşiyorsa burada çok güzel bir enerji değişimi vardır. So middle 2 fingers touching the ground are your legs. This is your arm, head and neck, and here is your small body in front of you. Ve 2 bacağınız yüzeye dokunuyor. Burada kollar var ve karşınızda elimizde ufak bir vücut elde ediyoruz. It means whatever you have in your body, whether it is lung, liver, heart, brain, kidney, all are located here. The points, the correspondent points of all body parts are here.
Hı hı. Bu demektir ki vücudunuzdaki akciğerler, organlar, yansımalar bunların hepsi aynı zamanda parmaklarımızda ve ellerimizde de yerleşmiş. If there is disease in your body, then there appears the painful point in your hand. Eğer vücudunuzda bir hasta organ varsa elinizin içerisinde de ağrılı bir nokta tespit ediyoruz. Burada beliriyor bu nokta. And when you treat that painful point, curative waves are produced. Ve siz bu noktayı tedavi ettiğinizde iyileştirici frekanslar, iyileştirici dalgalar yayılmaya başlıyor. And this is how we treat with the help of Sujok therapy. This system is called Sujok therapy. Bu sistem vücudumuza nasıl sucuk terapi yardımıyla sebebiyle yardım ettiğimizi gösteriyor. Bu sucuk terapinin aslı. So when you talk about very chronic diseases and emotions, we also need help of Sujok therapy with emotions. Kronik hastalıklarda da yani kronik duygularda da çalışmamız gerektiğinde sucuk terapiden de faydalanmamız gerekiyor. Yes, as you told that aggressiveness of mind, the child is very aggressive and many other things, we need the help of Sujok therapy also. As I told you, in future we will have this kind of webinar. Hı hı. Sucuk terapide örneğin işte çocuk çok agresif, huzursuz duygularla çalışmamız gerekiyor. Ama buradaki sucuk terapinin bu alandaki noktalarında kullanacağız. Bunu ileriki webinarlarda da paylaşacağız. And now we will focus energy point because we are not focusing other organs. Our main concentration is on emotion, and that is why we need to explain energy point. And I told you because of this reason. Hı hı. Şimdi bu sucuk terapideki elimizdeki aslında vücudun yansımasından dolayı bunu açıkladık. Şimdi ana enerji noktalarına odaklanacağız. So I will share my screen to show energy points. Can you see this? Energy points, what do you see on the screen? Enerji noktalarını görebiliyor mu herkes arkadaşlar? Is it chakra or hand? What do you see on the screen? Hand. Yes. We see hand. Now on the hand, because our purpose is to treat all these points on the hand. Şimdi eldeyiz ve bu noktaları tedavi edeceğiz. So we need some pen to draw on this, on hand. We will draw on hand now. Şimdi elin üzerine çizeceğiz arkadaşlar. Bazı kaleminiz varsa onu alabilirseniz daha iyi olur. First of all, please pay attention. Between these two middle fingers, we have to find the central line. Hı hı. Bu iki parmak arasında merkez çizgisini bulmamız gerekiyor. Şimdi 3. parmakla 4. parmak arasındaki şuradan bileğe doğru bir merkez çizgisi çekeceğiz. And then also the base of the thumb, here you will find the center point and then your line will meet this line. Hı hı. Aynı zamanda baş parmağın bitimindeki boğumda da bir orta nokta belirleyip diğer noktayla diğer noktanın diğer merkez çizgisinin bittiği yerden 30 derecelik bir açıyla bu iki çizgiyi birleştireceğiz. And backside of hand, when you draw this central line, you will observe that these two lines are not meeting. Hı hı. Şimdi avuç içerisinde bu iki nokta birleşiyor ama yan yüzeye yani avucun üst kısmına geldiğimizde bu iki noktanın birleşmediğini görüyorsunuz. Yes. So now I will show you under my camera and how to treat this along with your chronic emotions. Hı hı. Şimdi kronik duygularda bu ana enerji noktalarıyla beraber duyguları nasıl tedavi ediyoruz onu göreceğiz. Can you see my hand? Eli görebiliyor muyuz? Yes, we can see. Evet. First we need central line. Şimdi bir merkez çizgisine ihtiyacımız var. Bacakların ortasından Middle two fingers are your legs, side two, this is your arm, and this is your head and neck. ya iki orta parmak ve yüzük parmağımız bacaklar arkadaşlar. Diğerleri kollar ve yukarısı da baş.
So Şimdi just between two fingers, you will put one point. bu iki nokta arasına bir nokta koyuyorsunuz. Özür dilerim. İki parmak arasına bir nokta koyuyoruz. Üçüncü parmakla dördüncü parmağın arasına. And when you fold your hand skin, you can see this V point, this triangle. Hı hı. Şimdi avucumuzu şöyle biraz büzdüğünüzde bileğin olduğu yerde orada bir üçgen oluşuyor göreceksiniz. Orada bir V So şeklinde bir üçgen oluşuyor. this is exactly here your center point meeting. O üçgenin ortasından üçüncü parmakla dördüncü parmağın arasındaki noktayı, merkez çizgisini birleştiriyorsunuz. So this is your last here, one end energy point, and this is your one energy point here. Yukarıdaki birincisi başlangıç enerji noktanız, alttaki de bitiş enerji noktanız. And then you see the base of the thumb and find the center point. Baş parmağın tabanına geldiğinizde de orada da tam merkezde noktayı işaretliyorsunuz. Then Ve buradan merge with this central line. merkez çizgisiyle bunu birleştiriyoruz. Back side also, Arka kısma geldiğimizde extend this line bu çizgiyi, şu üçgeni oluşturduğumuz çizgiyi devam ettiriyorsunuz. Bilekten sanki bir halka çiziyormuşuz gibi. between two middle fingers, Üçüncü parmakla dördüncü parmağın arasından yine and then the bone, the base of the thumb, here is the bone, find the center point. devam ediyoruz. Merkezle birleştirdik. And here is the bony part. On this bone, extend your line, and here bone is finishing. Your line will finish here. Hı hı. Şimdi baş parmağın devamında bir bitimindeki tümsek kemikten bileğin orada bir boşluk var. Yani iskeleti düşünün. Baş parmağın devamında bir boşluk var. Oraya kadar çizgiyi getiriyorsunuz. So now this is one energy point, and this is one energy point, and between two, this center is exact energy point. Burası bir enerji noktası. Bilekteki üçüncü parmakla dördüncü parmağın arasındaki bir enerji noktası ve baş parmağın bitimindeki noktada aynı zamanda bir enerji noktası. Bu ortadaki merkez çizgi aynı zamanda döllenme meridyenidir arkadaşlar. Vücudumuzdaki döllenme meridyenin benzeridir. And this, the line, find the line, and then exact center. Burada da yine bu çizgide de tam merkez noktasını, tam orta noktayı buluyoruz. Then this is upper half and this is lower half. Şimdi burada parmaklara yakın olan kısım üst yarısı, bileğe yakın olan kısım da alt yarısı. Burayı Upper half, you divide this into three parts. 3 eşit noktaya bölüyorsunuz burayı. And the this is upper 1/3. Here is one more energy point. Şimdi bilekten ortaya doğru çizgiyi 3 eşit parçaya böldük. Bileğin tarafındaki alttan birinci noktada bir enerji noktası daha var. Lower part also you divide into three parts. 1, 2, Üst kısmı da yine 3 eşit parçaya bölüyorsunuz. And here is from down 1/3 is your next energy point. Ve yine bir boğum atladığını, bir boğum sonraki nokta bir ana enerji noktanız. You can take picture. Resim alabilirsiniz. Also, sometimes when you feel low energy, you can also do color therapy, red color on the energy points. Yine mesela enerjiniz düşük olduğunda bu ana enerji noktalarında kırmızıya boyama yapabilirsiniz veya nohut kullanıyoruz arkadaşlar. And then we go back side. Arka kısma geldiğimizde Back side, on the bone is energy point.
Kemikte ana enerji noktası var. And then ending is also energy point. Aynı zamanda bitişi de enerji noktası. And then go center. Ve merkeze gidiyoruz. And then this the central line, one energy point here and one here. Yine başlangıcında ve bitişinde birer ana enerji noktası var. And then find exact center. Ve sonra tam merkezi, yani bu iki noktanın ortasını buluyoruz. So these energy points are located on both hand and front and back. Bu ana enerji noktaları iki elinizde de aynı şekilde yerleşir arkadaşlar. Sağ elinizde ve sol elinizde olmak üzere iki elinizde de aynı şekilde yerleşmiş durumdadır. So first we will do massage. Önce masaj yapıyoruz. Do good massage. Hı hı. And if you don't have this instrument, this tool, then this tool, if you don't have, then with this something like this, which is not very sharp, you can do it. Şimdi bu noktalara masaj yapıyoruz. Eğer masaj yapacak probunuz yoksa bu durumda bir saç tel tokası, tel toka kullanabilirsiniz arka kısmını. Çok sert bir şey olmayacak. Kalın bir şiş veya tığ tercih edebilirsiniz. Bu şekilde bu noktalara birkaç dakika masaj yapıyoruz. Little bit pressure is required, not very deep pressure. Don't wound the cut on the skin. Little pressure, not very deep. Hafif hafif masaj yaparken bası uygulayabilirsiniz ama çok sert basılar olmasına gerek yok. Sadece uyarmak için şu şekilde hafif hafif masajlar yapıyoruz. Pasta malzemeleri var. İsmini unuttum. Onlardan da kullanabilirsiniz, küçüklerinden. Prop yerine. And after this, the main point is on this front side, you have to do clockwise massage, and on this back side, you have to do anti-clockwise massage. Şimdi buradaki önemli nokta, masaj yaparken iç yüzeyde, yani elin yin yüzeyinde saat yönünde masaj yapacaksınız. Elin üst kısmında da saatin tersi yönünde masaj yapacaksınız. Yani yin yüzeyde şu şekilde yapıyoruz. Tabii ekrandan bende ters görüyor olabilirsiniz. Yang yüzeyde de, yani elin sırt kısmında da saatin tersi yönünde masaj yapıyoruz. And don't worry if you forget clockwise and anti-clockwise, just press, rub. Ya, eğer saat yönü mü, saatin tersi yönü mü, hangisi olduğunu unutursanız yine endişelenmeyin. Sadece ileri geri hareketle, zikzak masaj gibi sadece bu şekilde ovalayabilirsiniz. Your hand will become warm when you are stimulating all these energy points. Bu ana enerji noktalarını aktive ettiğinizde, masaj yaptığınızda elinizin hafif ısınmaya başlamış olması gerekiyor. And also, I will tell you to put one point on the heart. Here there is some point of heart, some system is here. People, those who have done Sujok, they know this is mini system. But if you don't know Sujok, just remember in this finger, this point has some very strong connection with your heart. Bu noktanın mini sistemi bilenler, Sujok 1 bilenler biliyor. Bu nokta kalbe tekabül ediyor. Bu noktaya da ufak hafif hafif masaj yapıyorsunuz. And this is bu da önemli. You know, this is brain point. Ve baş parmakta da şu gözlerin ortasında biraz yukarıda işaretlediğimiz noktada beyin noktası. It is not necessary that you do all these points in one day. One day you can do your front side. Sometime you can do this like this. Combination. Bütün noktaları bir anda çalışmıyoruz arkadaşlar. Mesela bir gün yindeki ana enerji noktalarını çalışıp sonra beyin ve kalbi, böcek sistemde parmaklarda çalışıp sonra mesela yan yüzeyde elin üzerine geçebilirsiniz. And on the back side, here when you go, this side is your kidney points. Here when you go back, for emotional disease, it is very good to stimulate adrenal glands which are located here. I will send you proper picture in the group.
Aynı zamanda bu duygusal tedavilerde böbrek üstü bezlerinin tekabül ettiği adrenal bezler de parmakların devamında bunların yerlerinin resmini atacağız. Buralarda da çalışabiliriz. After doing good massage, Hı hı. Güzelce masaj yaptıktan sonra and also I will recommend, because we do moxa therapy, if you don't have moxa, just warm up your hand on the in kitchen gas, maybe like this, warm up, and then put these seeds, black pepper. eğer Moksa'nız varsa Moksa uygulayabilirsiniz ana enerji noktalarında. Moksanız yoksa da masaj yapıyoruz. Herhangi bir ısıtıcıda biraz ellerinizi ısıtıp ondan sonra da ana enerji noktalarına karabiber fixliyoruz. And start putting one by one. Ve birer birer teker teker bunları yerleştirmeye başlayın. Karabiberle çalışırken arkadaşlar gündüz, ilk uygulamanızı gündüz yapın. Bazı kişilerde karabiber ve sarımsak alerjik reaksiyona sebep olabiliyor. Aynı aromaterapideki gibi ciltten emildiğini düşünün bunların. Yediğinizde alerji yapmamış olsa bile ciltte bazılarında alerji noktalarında şişlikler olabiliyor. Çok nadir karşılaştım. Yani %1, 200'de 1'dir öyle söyleyeyim ama yine de temkinli olmakta fayda var. İlk uygulamanızı gündüz yapın. Daha sonra gece yatarken de uygulama yapabilirsiniz. So this you will do with the help of this paper tape. Kağıt bir bant yardımıyla, bantımı arıyorum bulamadım. Kağıt bir bant yardımıyla bunları fixliyorsunuz. Çok büyük olmayacak kağıt bandınız. Yani böyle kocaman bantlarla bantlamayın. These ufak energy points are very powerful points. Bu ana enerji noktaları çok etkili noktalar. Moksa'da özellikle Anıl bu konuda eksper oldu. Moksa'da özellikle çok hızlı avucunuzdaki o etkileşimi hissediyorsunuz. All stagnated energy. Bütün tıkanmış enerjiler için bu noktayı kullanabiliriz. This energy point treatment is very good before sleeping. Bu uykudan önce, bu tedavi şekli uyumadan önce yaptığınızda çok etkili. Efendim? Moksa'yı ne kadar süreyle her bir noktaya uygulamamız gerekir acaba? Toplamda yani 15-20 dakika gibi tüm hani avuç içerisinde uygulamada kullanabilirsiniz. How much time with Moxa we have to do that procedure? And yes, we do Yin and Yang. on we have actually different kinds of moxa, but you can do moxa until you feel the skin becomes warm. I will show you. Moksa'yı avucunuzdaki cildiniz ısınana kadar uygulayabilirsiniz. Ben genelde ilk uygulayanlarda bir 20 dakika iyi oluyor. Daha sonra enerjiyi daha hızlı hissetmeye başlayabilirsiniz ama en azından cildiniz ısınana kadar uygulayacaksınız. Orada Moksa'da Moksa'da iki tip var. Bu bir Moksa arkadaşlar. Sıkıştırılmış pelin otu bitkisi. Çin tıbbında kullanılır. Eklem ağrılarında da kullanılır. Yes. So if you have moxa, you can do, but don't touch the skin. Like this you can do so that ashes fall down. Burn this moxa, stay away from the skin and do it until you feel warm and go to next energy point. Şimdi birinci noktada çalışmaya başlıyorsunuz. Değdirmiyorsunuz. Yaklaşık 1-1,5 santimlik mesafeden uyguluyorsunuz. Külü oldukça külü yapabilirsiniz. Sigara külü gibi bir yere dökebilirsiniz. Bir noktayı yeterince ısıttıktan sonra biz buna konforlu sıcaklık diyoruz. Konforlu sıcaklığa ulaştıktan sonra deriniz ısındıktan sonra ikinci noktaya geçiyorsunuz. And after doing moxa, you can put these seeds. Moksa'yı uyguladıktan sonra da bu tohumları fixleyebilirsiniz. And after putting all these seeds on energy point, as I told you, for emotional treatment, this is heart point, very important. Massage this point nicely for 1 minute, but don't do very deep massage.
This area Ee, massage. Bu noktalara uygulamayı yaptıktan sonra da kalp noktasına çok fazla sert olmadan ama kalp noktasına da masaj yapın. Then you can put this seed. You can see this seed. Ya daha sonra da bu yeşil maş fasulyesi var ya arkadaşlar, küçük yeşil maş fasulyesi, kalp noktasına bu yeşil maş fasulyesinden fixliyoruz. Beyaz kısmı tene değecek. And to stimulate your adrenal glands, one is here, but according to advanced Sujok, there is some finger system. Here are kidney with adrenal glands. Hı hı. Şimdi bu kalp noktasını çalıştıktan sonra bir de böbrek üstü bezlerinde çalışıyoruz. Böbrek üstü bezlerinde de böcek sistemde ve makro sistemde, yani büyük avuç, elin yan kısmında, parmakların devamında bunun resmini atacağız. Burada da fasulyeleri, kırmızı fasulyelerin beyaz kısımları birbirine bakacak şekilde, aynı vücuttaki böbrek yerleşimindeki gibi 2 tane fasulyeyi flastere bu şekilde yerleştirip, şimdi böcek sistem, yani parmakta yerleştirecek. So these are kidney beans. Bunlar fasulyeler. Yes. So you have to select very small kidney beans and then you put on your finger system. Down part, the lower phalange, and then put in the center. Ya böcek sistemde böbreklerin olduğu alan şurası, alt abdomen kısmı, 3. bölge arkadaşlar. Burada beyaz kısımları birbirine bakacak şekilde bu boğumda tam ortaya böyle fasulyeleri yerleştiriyorsunuz. Bunlar da böbrek üstü bezleri, böbrekler. So here is adrenal gland, which is very, very important to attend in emotional diseases. Duygusal rahatsızlıklarda burası adrenal bezler. Burada da yine çalışmak, özellikle duygusal problemlerde çalışmak çok önemli. And you know, this treatment is not only good for emotional, but also many other things. Bu tedavi şekli arkadaşlar, bütün kronik hastalıklarda bunu kullanabilirsiniz. Sadece duygusal problemler değil, bütün rahatsızlıklarda bunu prosedüre ekleyebilirsiniz. People, those who have low energy, deficiency of energy, very good to treat these energy points continuously for 15 days at least in the beginning. Başlangıçta kronik fatik gibi enerji düşüklüğü olan kişilerde 15 gün, en az 15 gün bu noktalarda düzenli bir şekilde çalışabilirsiniz. After every surgery, if a patient has undergone some operation, surgery, and when he come back home, give this treatment continuously for 15 days. Bir kişi eğer bir cerrahi operasyon geçirdiyse, bu operasyondan sonra da bu ana enerji noktalarında ve bu noktalarda 15 gün lütfen düzenli bir şekilde çalışın. So it will help in emotional and also clearing all blockages and all stagnation. Bu yine bütün tıkanıklıkları ve o enerji noktalarındaki tıkanıklığı gidermiş olacak, açmış olacak. And also sometimes when fits, fainting, coma, sometimes patient is in coma and sometimes some patient is in fainting and fit. Press this brain point and all energy points. Do brain treatment and energy point treatment is very, very good. Eğer bir kişide bayılma varsa, bilinç kaybı gibi durumlar varsa da bu ana enerji noktalarına masaj bası uyguluyorsunuz ve beyin noktasına çalışıyorsunuz. If paralysis condition is just taking place, then you should stimulate all these energy points. Eğer paralize bir durum oluşuyorsa da yine bu enerji noktalarına çalışabilirsiniz. So body pains, fatigues, and if you feel very cold. Eğer çok mesela
üşüyorsanız, soğuk, üşümüş hissediyorsanız, aşırı yorgunluk varsa bu ana enerji noktalarında çalışıyoruz. And if you have cough, cold, flu, viral attack, just immediately do this kind of energy point. In severe cases, you can do both hands same. Ee, Eğer üşütme, soğuk algınlığı, öksürük veya virüsle alakalı durumlar herhangi bir durumda anında bu ana enerji noktalarında iki elimizle birden çalışıyoruz. And if you feel your legs are paining, your body is paining, you feel tired very easily, please do this energy point treatment continuously for 15 days. Lütfen bu ana enerji noktalarında işte eklem ağrınız varsa, bacağınız ağrıyor veya herhangi bir rahatsızlığınız var. Bunu joker gibi düşünün. Bunu her alanda kullanabilirsiniz. Also, emotional and mental level, if you feel low, then also do it continuously for 15 days. Veya duygusal olarak da kendinizi düşük seviyede hissediyorsanız yine bu noktaları 15 gün uygulama yapıyoruz. And after 15 days, then you can from time to time, once in a week for your health and fitness, then you can do once in a week like this. But after you recover, then you do it once in a week. Okay. Kendinizi iyi hissetmeye başladıktan sonra yani 15-20 gün bu uygulamayı yaptınız, iyi hissetmeye başladınız. Ondan sonra haftada bir gün buna düzenli şekilde devam edebilirsiniz. Yes. So this is the most important treatment when we add with chronic emotional problems, this energy point treatment. This is added. Bu yine kronik duygusal problemlerde uyguladığımız düzenli uygulamalardan bir tanesi. So you have your face should smile, you have to vibrate with smile, mudras, mantras, joints, energy points, all compile in package and treat yourself and you see great change will come. Okay. Bu gün öğrendiğimiz mantralar, mudralar, eldeki ana enerji noktaları, gülümseme, titreşimler bunların hepsini bir paket olarak kullandığınızda 15-20 gün içerisinde kendinizdeki dönüşümü çok ciddi bir şekilde göreceksiniz. Yok arkadaşlar. 6 ya da 8 saat kalabilir. Dolayısıyla akşam yatarken uygulayıp sabah çıkartabilirsiniz. Kolaylık oluyor. Tohumlara su değdirmiyorsunuz ve günlük olarak değiştiriyorsunuz. Best is to use before you sleep because then you are not washing your hand. You have to keep your hand warm when you are doing this treatment. Open, you can remove this when you get up in the morning. Bu uygulamayı yaparken ellerinizin ılık yani olması gerekiyor. Ellerimizi yıkamıyoruz. Soğuğa maruz bırakmıyoruz. Bu yüzden en güzeli uyurken yapmak. One day you can do in this hand, the second day you can do this hand. Keep changing so that skin gets rest. Bir gün bir elde uygulamayı yapıp diğer gün bir diğer elde uygulamayı yapabilirsiniz. Böylece cildiniz de dinlenmiş olur. And in daytime, you can put orange color on all energy points in daytime. Gün içerisinde de bütün ana enerji noktalarınıza turuncu renk uygulayabilirsiniz. Yes? Okay. Now you can ask questions. Şimdi soruları alabiliriz arkadaşlar.